Malaysia. Hakha holh in caan hmannak. Nifatin Missa raithawinak Baibal Cathiang kan theih hnga dingmi kan relnak caan a si lai. Nihin a voikhatnak Baibal kan rel dingmi Siangpahrang ukkhatnak a ngan pahnih a hme pakhat in pali pahra in 12 tiang. David kha a thih caan nih a naih tikah a fapa Solomon cu ro a vui i vawleicung vialte phung bangin ka kal dengmang ve cang. Ṭhawng law patling na si kha langhter tuah. Cun zei na tuahmi paoh ah le khuazei lei paoh i naa mer ah na hlawhtlinnak hnga Moses phungbia chungah aa ṭial bangin Bawipa na Pathian bia beuhmi kha na zulh hna lai i amah lam kha na zulh hna lai i a nawlbia hna le a phungbia hna le a phunglam hna le a hngalhternak bia hna kha na ulh hna lai. Bawipa nih ka sinah keimah kong i na fapa hna nih an kalning kha an i ralrin i keimah hmaiah zumhawktlak tein an lung dihlak le an nunnak dihlak in an kal ahcun Israel mi bawi ṭhutdan cungah a ṭhu dingmi na ṭhing lai lo, tiin a chimmi bia kha a fehter lai. Cun David cu a pupa hna sinah a it i David khua ah khan an vui. David nih Israel a uk chung cu kum 40 a si. Hebron in kum sarih a uk i Jerusalem in kum 30 le kum thum a uk. Cucaah Solomon cu a pa David bawi ṭhutdan ah a ṭhu i a pennak cu fek tein a hmunhter. Pathian bia a si. Nihin thawngṭha bia kan theih dingmi Mark a ngan paruk a hme pasarih in 13 tiang. A zultu pahleihnih kha hmunkhat ah a kawh hna i pahnih pahnih in a thlah hna. Khuachia tei khawhnak nawl kha a pek hna i, Nan khualtlawnnak ding ah hin ṭhiangṭhunh dah ti lo cu zeihmanh i ken hlah u. Riahcaw siseh, zal siseh, i phorh hlah u. Nan angki zal ah phaisa zong i sanh hlah u. Phanah i danh u law angki a khethuan i hruk hlah u, a ti hna. Cun annih cu khua nan va phak tikah kan tlung u a rak in timi hna inn ah cuka khua i nan chuah hlan tiang va um ko u. Cun tlun in an in donh hna i nan bia an ngaih duh lo ahcun cuka hmun cun nan kebeh va khawn hnawhtak hna u law va chuahtak u. Cucu an caah ralrin peknak a si lai, a ti. Cucaah an chuak i nan sualnak in i mer u tiah mi kha an chimh hna. Khuachia tampi an ṭhawl hna i a zawmi tampi kha chiti an thuh hna i an damter hna. Khrih thawngṭha bia a si. Nihin a voikhatnak Baibal ca kan relmi chungah David cu vawlei phung ningin kum upat le tar nih a phanh tikah zawtnak nih a phanh tikah ka thi cang lai timi a hngalh tikah a fale chungin a zumh bikmi le a bochan bikmi le amah a siangpahrang amah a rian ṭha tein a chaang khotu dingmi tiin a hmuhmi a fapa Solomon cu ro a vuihnak kong kan hmuh. David nih a fapa Solomon a ro a vuih tikah vawlei chawva in zei bantuk tangka zeizat innhmun loram salnu salpa ngeih le chiah chaw le va zeizat kan roh zei bantuk hi ṭha tein na ron ken hna lai timi rovihnak bia hnakin David nih a biakmi a Pathian, Bawipa Pathian cungah zei bantuk in zei bantuk in Pathian nawlbia le Pathian phungbia cawnpiakmi kha na ron zulh lai timi kha ṭha tein a fapa Solomon cungah rovuihnak a tuahnak hi kan hmuh. Zeicahtiah David zong hi Pathian chiti thuhmi a si ve bantukin Pathian ṭhawnnak loin Pathian thluachuah i tel loin siangpahrang sinak le vawleicung i minthannak, rumnak, ṭhawnnak hna hi saupi a nguh lo timi kha a theih tikah amah David i a siangpahrang sinak a ro a ṭhutdan kha saupi a hmunh khawhnak ding caah a pakhatnak ah Pathian cawnpiaknak le Pathian lamhruainak le Pathian thluachuahnak a herhnak kong hi David nih fiang tein a hngalh. Pathian ṭihzah ding, Pathian tangah i dor ding, Pathian lamhruainak zulh ding kha David nih a fapa Solomon kha ṭha tein bia a tiam tak, ro a vuih tak timi kan hmuh. Nihin ah nu le pa tampi nih kan te kan fa hna zei bantuk ro dah kan vuih hna timi kha ruah awk tampi a um. A bik in Laimi cu chaw le va ngeihchiah kha kan fale caah tampi roh awk kan ngei lem hna lo. Midang ram bantukin mirum, mifim, mithiam tampi kan um rih lo. Kan fale kan roh bik khawh hna ah inn pakhat maw, lei pakhat maw, lopil pakhat hmanh i roh khawh ding hi a fawi lo. Laimi nih a bik in kan te kan fa, kan fanu, kan fapa cungah kan rohtakmi ro hna hi chimrel awk tlak, i uanpi awk tlak in ro a vuih khomi Laimi chungah an tlawm lai. Kan nu le kan pa nih fanu fapale sinah tu le fa sinah pek khawh bikmi ro cu vawleicung mithmuh le vawleicung caah cun fimthiamnak, ziaza ṭhatnak, hawi bantukin thil ti khawhnak hna hi an va si ko lai. Sihmanhsehlaw Pathian lei ah zungzal chan saupi a nguh dingmi, thluachuah vel a phur dingmi, Pathian ṭihzahnak le nuncan ziaza dawh, toidornak, lungnemnak, mi cungah zaangfah zawnruahnak le Pathian nih tuah u a kan timi, bupi nih kan cawnpiakmi zulh ding hi nu le pa nih fale sinah ro kan vuih kho hna maw? Ro biacah awkah kan ruat tawn maw timi kha ruah ṭhan awk a herh. Vawleicung i thil tampi chawva cu na fanu na fapa kha tampi na va roh khawh men ko. Sihmanhsehlaw na fanu na fapa nih amah pumpak hrimhrim nih dinfelnak, fimthiamnak, rianṭuan i zuamnak, semrel tein nun thiamnak, inn le pa, veng le sang, khua le ram caah a ṭhahnemmi minung si duhnak lungthin a ngeih lo ahcun zeitluk in inn ṭha, lo ṭha na pek zongah, na roh ta zongah a nun ziaza a ṭhat lo i milotlau a si si ahcun Pathian ṭihzahmi a si lo i pumsa duhnak lawng i a nungmi a si ahcun cu na rohmi na ro cu na fanu na fapa nih saupi a run hmunhter lai lo. Cucaah Khrihfa hna nih kan fanu kan fapa hna cu David nih a fapa Solomon ro a vuih tikah Pathian bia kha zulh awk le Pathian kha ṭihzah awk le Pathian nih a fialmi kha tuah awkah ro a vuih ta bia a cahtak bantukin kannih Khrihfami hna zong nih kan fanu kan fapa hna caah chaw le va ro ah kan pek khawh hna lo zongah Pathian bia le a fekmi zumhnak, lungthin ṭha ngeihnak, dinfelnak, ziaza ṭha ngeihnak ro tal hi fanu fapa hi roh khawh hna usilaw duhsah tein kan khua, kan ram, kan veng, kan sang, kan innchungkhar ah Pathian thluachuah a tlung lai i Pathian thluachuah kan hmu lai i kan miphun le kan khua kan ram a dam lai timi cu fiang tein kan zumh khawh. Nihin thawngṭha bia kan theihmi chungah Bawipa Jesuh nih a zultu 12 kha hmunkhat ah a kawh hna i pahnih pahnih duahmah in mission rianṭuan dingah a thlah hna timi kan hmuh. I a pekmi hna rian cu khuachia tei khawhnak nawl a pek hna timi kha kan hmuh. Bawipa nih a ti rihmi hna cu nan khualtlawnnak ah hin ṭhiangṭhunh dah ti lo cu zeihmanh i ken hlah u. Riahcaw siseh, zal siseh i phorh hlah u. Nan angki zal ah phaisa zong i sanh hlah u. Phanah i danh u law angki a khethuan i hruk hlah u ti hmanh in a ti hna. Cun khua nan va phak tikah tlun inn kha pakhat hnu pakhat i ṭhial hlah u. Nan tlunnak inn ah khan a dang khua i nan kal hlan tiang mah inn ah khan i ṭhum u a ti hna. Ti duhmi cu nan tlunnak inn ah khan an si a fah ah siseh, rawl thaw an in pek khawh hna zongah, rawl thaw lo an in pek khawh hna zongah an in pekmi hna kha a thawt ah thawt lo ah ṭha tein va ei u. Ihnak puan ṭha tein an in pek khawh hna lo zongah a sinpitnak in an in zohkhenh ning hna in um u a ti duhnak hna a si. Cun zultu 12 ah pakhat cio in a kenkip ah an duhnak va kal dingin Bawipa nih a thlah hna lo. Pahnih pahnih in a ti hna. Pahnih pahnih timi cu Pathian rianṭuannak ah mah pumpak duhnak lawngin, mah ruahnak lawngin Pathian rian ṭuan khawh a si lo. Minung pahnih a si ahcun minung cu ruahnak kan i khat dih lo. Kan pomning zong kha aa khat dih lo. Kan duhning le kan khuaruahning zong aa khat lo. Asinatein midang he hmunkhat ah rian ṭuan dingah Bawipa nih a thlah hna bantukin tuchan zongah kannih Pathian rianṭuantu hna nih minung pakhat nih zeitluk i kan va thiam kan va theih zongah kanmah pakhat ruahnak lawngin mission rian hi ṭuan awk a ṭha lo. Bupi nih mah ti zongin ṭuan u tiah a kan fial lo. Nun chung pumpek in Pathian rian a ṭuanmi siangbawi brother sister hna le damah saya an va si zongah Khrihfa upa mino nubu pabu an si zongah Pathian rian kan ṭuan tikah kanmah pakhat ruahnak lawngin ṭuan a ngah lo i hawi he i ceihmainak kan ruahning an ruahning kan i tinhmi an i tinhmi harnak fawinak ah midang he rianṭuanṭi a si timi kha nihin thawngṭha bia chungah kan hmuh. Uktu hruaitu hna kuttang ah nawlngaihnak he zulhphung he Pathian rian kha ṭuan a si. Baibal ca pakhat i lak hlak in Baibal ca kha tlap khat hrawng kha hmai khat hrawng kha vun rel in a Bawipa nih mah hi a ti tiin duh paoh in a kinkip lo ah va kal i mah nih hmuh khawhmi Baibal caang khat caang hnih in Pathian rian kha ṭuan i duh paoh in khuasak a ngah lo. Bupi chungah bupi lutlai a simi hna he i pehtlaih zungzal a hau. I ceihmai a hau. Thawngpang, sining, rianṭuan ning pakhat le pakhat theihternak i pehtlaihnak a hau. Cun Bawipa nih a zultu 12 thlah hna tikah khuachia ṭhawl khawhnak nawlngeihnak a pek hna. Nihin ah Pathian rianṭuantu hna nih kan ngeihmi huham ṭhawnnak cu amah Jesuh Khrih sinin Pathian sinin a rami a si. Bawipa nih zultu 12 kha khuachia ṭhawl khawhnak a pek hna. Zultu 12 in aa pehmi bupi cu Catholic bupi a si ti cu theih cio a si. Hi bupi chungah zultu 12 aiawhtu cu bishop an si i tlangbawi pawl zong an si ve ti zong theih a herh. Anmah an ṭhawnnak si loin Bawipa nih a pekmi nawlngeihnak kha sakrament in an hman tikah khuachia ṭhawl khawhnak cu an nei dih timi zong el awk a ṭha lo. Cucaah Pathian rianṭuantu nih a bik in tlangbawi pawl, puithiam pawl nih an ngeihmi khuachia ṭhawl khawhnak, ṭhatlonak tei khawhnak cu amah Jesuh Khrih he an i pehtlaih tikah, amah Jesuh Khrih i cawnpiakmi an zulh tikah, amah Jesuh Khrih i a bupi chungah rian an ṭuan i phungning tein hruaitu lutlai hna i nawlpeknak le a changchang in i chanhchinnak in sakrament hna an hman tikah minung a kan ṭemṭawntu khuachia an ṭhawl khawh taktak. Cun kanmah hna zong tipil innak thawngin Bawipa Jesuh Khrih i a tlangbawi sinak, profet sinak, siangpahrang a sinak miphun chungah kan i tel ve caah Khrihfa a simi hna zong Bawipa nih khuachia tei khawhnak nawl a kan pek timi kha theih a herh ve. Khuachia timi cu ṭhatlonak a phunphun kha minung kan lung chungah a ṭhalomi, minung kan lung chungah aa semmi ṭhatlonak phun zakip, nahchuah ziarngeihnak phun zakip kha vialte kha khuachia ṭhatlonak tiah kan ti khawh. Bawipa nih nawlngeihnak a kan pekmi khuachia tei khawhnak nawlngeihnak kha i lak in kan pawngkam ah a bik in kanmah pakhat cio i kan lung chungah a chuakmi ṭhatlonak khuachia kha tei khawhnak nawl a kan pekmi kha a tak in kan hman khawhnak dingah amah Bawipa Jesuh he nifatin kan um a hau. A bia kan ngaih a hau, a nawl kan zulh a hau, amah he kan i pehtlaih zungzal a hau. February ninga mithiang Agatha, nungak thiang le martyr. Catania khua i martyr a simi mithiang Agatha cu kum zabu pathumnak hrawngah Sicily ram in minthang mirum chungkhar in a chuak. Agatha cu a ngakchiat tein Pathian sinah pekchanhmi a rak si cang caah zei bantuk hamnak le ṭhitumnak caah halmi hmanh a duh lo. Amah a helhmi hna chungin pakhat tlangpi Colosseum cu cu bantukin duhlonak a ton ve caah a thin a hung tuk i a in khawh lo caah Agatha cu taza a cuai. Decius siangpahrang nih Khrihfa hna a hrem lio caan AD 250 lio ah nu ṭhalo rianṭuannak i inn hngaktu Aphrodisia sinah mithiang Agatha kha an kuat. Asinain Pathian zohkhenh kilvennak thawngin Agatha cu a zumhnak kha aa thleng hlei lo. Thlakhat a rauh tikah Agatha kha hri in khatlei le khatlei hnu in rang hremnak ah an sermi seh chungah chia in hremnak, thir sio in a vun hlainak sionak le hrihrual in vuaknak le tukvelhnak hna kha a rak in. A hnu bik ahcun Agatha i nu sinak zawn ah rialchih in tannak sifahnak kha a rak ing. Nili a rauh tikah thlalangkuai cawhmi meiṭil senpi chungah a taklawng in an khin i sifah an inter ṭhan. Cuti an inter hnu thong chung lei an rak put ṭhan lioah Agatha nih a ka sertu ka Pa Pathian, hi vawlei chungin nangmah nih na ka chanh i hremnak tampi kha in khawhnak, ngaithiam khawhnak thazaang kha na ka zaangfah. Atu ah ka thlarau kha ka cohlanpiak hram ko, tiah a chim i a thi. Mithiang Agatha cu sii sayamah nurse hna kha a zohkhenhtu a si hleiah lihninhnak ral in a hupphengtu le hnuhdawh a hmangmi mizaw pawl a cawnghram a zohkhenhtu tiah mi nih an bochanmi a si. Atu cu ṭhanchonak kong kan ngaihnak caan a si rih lai. Ṭhanchonak timi cu ṭhatdeuhnak lei ah i thlen cuahmah khi a si. Ṭhanchonak hi kan duh ciomi a si. Asinain zeitin tuah ah dah kan ṭhancho lai timi hi kan thei fiang set rua lo. Zeicahtiah kaptling minung ṭhanchonak cu thilri ṭhaṭha ngeih le hman khawh lawng khi a si lo. Phaisa ngeih in rumnak zong a si dih lo. Nuamhnak le zalawnnak zong a si lo i fimnak le thiamnak lawng zong in ṭhanchonak tling a si hlei lo. Ṭhanchonak timi cu pakhat nih midang pakhatkhat kha thilri bantuk in pek khawhmi a si lo i bawmhnak pek timi zong hi ṭhanchonak pek a si fawn lo. A si ahcun ṭhanchonak cu zeiset a si hnga? Mi zaran nih kan ruah tawnmi cu minung ṭhanchonak hi a si i kan ruah deuhmi cu thilri ṭhanchonak tu hi a si. Khua ram pakhat a ṭhangcho kan ti tikah kan tahfung hna cu lam ṭha, inn ṭha, electric mei le mawṭawka ṭhaṭha hna kan hmuh, kan hman khawh ahcun a ṭhangcho kan ti tawn. Hihi thilri ṭhanchonak cu a si. Atu a kan hruaitu upa hna zong nih thilri lei ṭhanchonak hi a biapi deuh ah an chiah ti hi an rianṭuannak in a lang. Thilri lei ṭhancho ahcun minung ṭhancho a si tiah an ruah. Zeimawzat a va si ve ko nain mi sifak le minauta hna cu philh an si tawn. A sining nih thilri ṭhanchonak chung a phan kho ve tawn lo. Cu tikah a rummi rumchin, a sifakmi fahchin a si. Rumnak le sifahnak karlak ah aa thlau tuk tikah thazaang nunning cu a mui a chia i thil ṭhalo chuak a tam chin. Cucaah ṭhanchonak kan ti tikah kaptling mino ṭhanchonak hi kan ruah awk a si. Minung ṭhanchonak caah tahfung hna cu lungthin ziaza ṭhatnak, taksa ngandamnak le nunkhuasaunak, fimthiamnak, thil phaisa hmuh khawhnak le pawcawmnak, pehtlaihnak le mibu le ramkhel hna ah tel khawhnak le tawlrel ve khawhnak le minung covo tlamtling hmuh co khawhnak hna a si. Kan sining ah hi tahfung hna in kan tlin cang ahcun miṭhangcho kan si ti awk a si hnga. Hi tahfung hna in kan tlin rih lo ahcun tlin khawh dingah kan sining kan i thlen a hau. Hi tahfung hna chung zongah hin mah pumpak duhmi sining cio in a phunphun a um lai. Cucaah a tawinak in mah duhmi a ṭha deuhmi sining lei ah phak khawh i zuam awk a si. Mah duhmi ṭhatnak lei ah sining i thlen khawhnak ah pakhatnak ah theihhngalhnak, kawlhawlnak le cawnnak, pahnihnak ah theihhngalhmi kha tuahṭuannak, pathumnak ah tuahṭuanmi kha nunnak caah lungduh a si cang ahcun mah ning tein sining ah nunpi le hman cang ding a si caah kan nunning le kan sining cu aa thleng cang lai. Cuticun kan nunning le sining cu kan duh deuhmi sining in kan vun um, kan vun si khawhmi kha kan ṭhanchonak cu a si ko. Cun kan duh deuhmi a ṭha deuhmi sining kan phan zongah khan chan tiluan nih a kalpi cuahmah ningin a ṭha deuhmi sining lei ah kan i thlen cuahmah khawh a herh ngai. Mifim tampi hna zong nih ṭhanchonak hi a sullam a phunphun in an phuan nain mi tampi le zaran nih theih khawhnak ah an chim bikmi cu atu sining in a ṭhat deuhnak lei ah sining i thlennak ti a si. Minung ṭhanchonak cu minung pumpak cio ah a hram aa bunh bantukin mibu, mizapi he aa pehtlai fawn. Pumpak cio in kan i thlen tikah mipi, mizapi i ṭhennak a chuak kho. Kan i thlennak hi a ṭhatnak lei ah a panh tikah mipi kan ṭhangcho kan ti hnga. Asinain mi tampi nih i thlen ding hi an zenh i an duh tawn lo. Mi cheukhat caah cun zei bantuk sinak ah dah kan i thlen khawh lai timi hi kan hmuh chung kan ruat chung kho lo. Chunmang an ngei kho lo. Mi cheukhat nih cun i thlen awk an ṭih, an phang. Cheukhat cu an huam ngaingai lo. Ṭhancho kan duh taktak ahcun i thlennak hi kan tuah hrimhrim a hau. Atu i kan sining nakin a ṭha deuhmi sining lei ah kan i thlen a hau ko. Kan duhmi sining lei ah kan i thlen cuahmah ahcun kan ṭhangcho cuahmah ti a si ko. Pakhat belte thil a ummi cu nangmah na duhmi lei ah naa thlen lo ahcun mi nih an duhnak lei ah thlen na si te lai. Vawleicung ah aa thleng lomi cu thlennak hi a si. Ṭhatdeuhnak lei thlen le chiatdeuhnak, zordeuhnak lei thlen tiin kaphnih in a um. Cucaah mah duhmi sining lei ah i thlen hram thawk cang hna u sih tiah kan forh hna. Tucaan cu halmi tete zai hla sung dawh kan ngaihnak caan a si rih lai. Lam Jesuh a pan a zawmi an damnak ding le a thimi an thawh ṭhannak hnga thihnak lam lei ai thim. Kan Bawi Jesuh a tuar kho lo, a tlau ciami a kan kawl ṭhan. Sualnak hna he kan um lio ah ka fa ra kan damter lai. Pathian a ṭha sia hi nifate in chim law, fahniang rocotu a kan ti. Nifa kan nunnak ca ei ding rawl a kan pek. Thlarau nunnak petu a si. Thlarau nun ah mitcaw kan si, Thlarau nun ah hnachet kan si, Thlarau nun ah mi zeng kan si, Thlarau miphar kan si. Rili san kan ṭhawnnak si lo, nelvapi kan teinak si lo, Jordan ah damnak a um lo, a bia lawng kan ca damnak. Pathian a ṭhat sia hi nifate in chim law, fahniang rocotu a kan ti. Nifa kan nunnak ca ei ding rawl a kan pek. Thlarau nunnak petu a si. Caan kan ngeihmi a dih cang caah nan zaten mangṭha u.